Omubunge okitutu chache South Richard Onyonga igakairo kobekurwe sumo ekerarenge chinsemo chia kiamukama ward ya kiamukama imeyeba chekeragende tuko yakere koko anenensemo ya siasa na bone ngana yanyarige ko gikerugo mono no mubungo dagoret not simbarati obono bateneri osebanyade bagotenenia ensemo ya siasa buna brand sagni agotumanya Simba Amona n'abanyari bari murega umwana Onyonga bandikere kimeze kibanga ndebinga engakire ikire barabutore binoti nabyale na kolide Onyonga kangeri taliya akarende ebintu by'abana bataka n'abayibolyo bataka Inseye chinsa emerongo ebere nainye magega yo mubungo kitutu chache South Richard Onyonga gukagero kobekerwa esumu asamache asomo yego karegateli tkuregoro ensemo ya ibacho ward ya kiamukama ase bunge ya Nyaribaru Masabe county ya Kisii nigabona abaraiba koragwa no yokurigyo bo governor bwe county ya Kisii Simba Arati besokire na gukulira ebikore bunebyo abakwani bonspimba kwanete karba kwana bakora bagayikero mweshimiwa mu mayema krango kwana mweshimiwa mu mayema asikolyo gukwana I think amate akamotokera abantu badenga mu amache umuntu tutamanyeti ningo mwerereti amache namweta amache agasibe krasiba akanyatweranse immediately Moima na bakorete gasiengiye igoro buna butamba okora ase timu yaito none ti ngake yo mweri yo umukutano kabere orenge ibacho abakorete mirimo yaye abatari ngange mbali kororanga kende giya chenjiri ase Moima na aba baruchi bali ngoja bosio na intu atoikaransi to komanga Moima onyora ndire na mangana gatia monto gache tata ito kuita esimba yeito enke na ando muskario mokong sana tubwate korukituti chache South okoruku Moima Onyonga ondo bwansi orogo kore gento keri nasa kwa berera kiagera nkwa maite gento okora to basukweba nando kore gento kumenda ndonsi batumbeira abantu chimebuko ne chibesa chisumu babekera abantu bande bakwe egere bamanye kuburia n'abantu abayiga abandi niko batete kwegerera ase bibe byabo byaetire bakorire tu abaete ni benene batutenenere barosi enseje yaito bagasinywa Korengana na kirori nigo Onyonga ereretikwe amachi yokonywa korinde gochako yasiba akajatweranse na abu kagendrete gukwana n'abamenyi bayibacho amanyinga agachaka kurwa munwa chitake kachinge magega yogokora gukwana na abantu nigo amenyagetikwe asenya gitari ya Oasis asomo chobosongo omumemekera arwete igorogali agansa akanyora amachi amanga agansa gusubya umuntu ne soda ya Coca-Cola lakini no ene soda yakakora mnere mwamu nabokorora amanyinga karoro ncheri ningende to kuwana nkanyora ba mubugiri tukamumyoki Oasis. Why we are here is to confirm that the incident took place because we were there. I actually saw blood oozing from his mouth. Then he was given water and Coca-Cola. We are also confirming that in politics anything can happen and can be said about anyone. It's upon the authorities to take action. Arati niga atebire kwikira bono niga Onyonga ari buya korengana no robot korwa ase abanyagitari nyagitari natebetenga twakirinya sayembia mono umweshimwa mu Moima tamire tamachalia kanga bono nebinte binga otokwana kera anyal tukunyaruka igo natokwana umweshimwa mu Moima mbyale orule ase denchende yons ande tutatubolya abantu bamintu nga kiti atutwara obukanyeku muchando toyo mweshimwa mu Moima mbyale nyasaye wankire ege korekyo nigo kerere etimu ya Arati gutenenia kwemerana kwabo n'abantu goika Onyonga obeire byakegima nabo igo twatebire nga twarati neniliye mekutano ya taya kisiasa twangoja gutware weekend twabwata umukutano lero town yo monene mambi ntwabwata umukutano Jumatatu at least kabla yesu gukora twange mekutano twaranye teneniri mpaka mo ekomanda ya ITM oyole Senator Onyonga obwenere na endese yeye
ya siasa engia togendere. Ingo reporter ya Ndizi TV, editor ya Brian Sagini Isena.